ibang nasyon asin sa kilaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. You put the boom boom into my heart. You send my soul sky high when your loving starts. A jitterbug into my brain. It goes to bang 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 till my feet do the same. But something's bugging me, something ain't right. My best friend told me what you did last night. You left me sleeping in my bed. I was dreaming, but I should have been with you instead. Wake me up before you go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go. Don't wanna miss it when you hit that high. Wake me up before you go. 'Cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go. Take me dancing. Gayonon. I wanna hit that high. Again. Yeah. You took the gray skies out of my way. The best ang Make the morning. sunshine brighter than the darkest day. Turned a bright spark into a flame. My beats per minute, everything the same. 'Cause you're my lady, I'm your fool. It makes me crazy when you Sabay-sabay. Sabay-sabay po. Let's not fight. We'll go dancing. Everything will be alright. Wake me up before you go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go. Don't wanna miss it when you hit that high. Wake me up before you go. 'Cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go. Garong isan to umong lyrics adi. Yung yan to umo sana. Good morning. Timsong ini junior kan mga kwan, kan mga pilyo sa buhay. Pukawon mo nga ko maghali ha. Tama kita, o sala kita. Baka sala naman kita. Ha? Timsong ini kan mga may kapilyuhan sa buhay. Be. Ano? Uy. Pukawon mo ako maghali ha. Iyo. Hindi ka maghali na ko na kaisi. Pukawon mo ako. They can dance. Okay. Sleep well. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa manapartikan mundo, welcome po mga tugang sa inyong programa ang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang murosot habang naka-morning hirit. So may mga birthday dyan, happy birthday po sa Indoga Boss. May mga travel dyan, magandang morning. Ingat po mga nakatutok tabi sa WGB dyan sa Tabaco City. Pon po mga tugang sa Tiwi hanggang Santo Domingo. Pon tabi sa Rapu-Rapu nito hanggang Kamalig. Siringman mga tugang pon po yan sa Libon hanggang sa Ginobatan. Welcome sa programa, Ismail. God is good all the time. Sabi ni Pading Ray, ang lulong, daim na hadit kun siya nagkakasala. Alagad buot kan marhay na tawo na siya patawadon. Siring man, sa diri mo, an sa imong kaugmahan, an sa imong kapaitanin buot, sa diri mo muman. Mayo nin pwedeng makahira sa imo kayan. Mga talinghaga 4-9 Happy Saturday everyone. Enjoy your day. Yan ha. Enjoy your day. Keep safe mga hiriters. Yan ha. I love you Pading Ray. Nabasa ko kaswapon may nabasa kong rawit dapat ni Pading Ray.
ng titulo, Walang Bahong Hindi Sumisingaw. Yung manangadali. Kaya dapat magpaparasuro sekreto ka sa buhay. Ay nako, nadadako. Duma, nabasa ko na ini. O Duma, asin gulayon sa naayos na. Gari nabasa ko na ini Yun na, gari nabasa ko. Tadon, uliton ta daw. Gari na ko pa nabasa ining utaway tamin di padigri na Duma, asin gulayon, ayos na. Alright. Good morning, Tabi Bossing Junito Gaviria. Good morning, Tabi sa Gabos. Sa mga birthday celebrants ko niyan, pwede tabing mag-text sa 0928-777-5548. Ay, Migo, so load mo, Tabi. Sa mga load ka so hapon, tatod na, Tabi, de ko na to para load ko ka so hapon eh. De ko, Tabi, na to para. Tatod, Tabi, Migo, kung bako niya Sabado, di abutan niyang kipas ko. Iyo po. Tatod, Tabi, Migo, Tatod, Tabi, Blessed Saturday morning, Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Korea Ryulubit, and Ophelia Maravilla. Yan, good morning. Ang katuya tabing mga early morning hiriters. Kasabay niya to sa technical department si Juna Police. Sa luwas, Mega Force Patrol. Sa panginot ni Jimmy Nasalita, Joshua Bino, Alar Mario, Karen Ala, Jomar Bien, Angel Mustaza, Sering Man si Boy, mga tugang sa Manibela. Sa mga travelers natin, ingat-ingat po sa pagmamaneho ha. Kaso hapon, grabe pa lang ang traffic dyan sa Maykwan. O dyan sa may Partikan Bugtong. Ha? Mga bandang alas between 5 and 6 PM. Grabe. Grabe ang traffic pa lang sa lugar na yan. Alright, bueno. Ramon ta na mga tugang ang mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas, kaibaan Mega Force Patrol. Dili po sa inyong programang Morning Hearing. Ramon tarawan mga baretang mainit. Ngunya na pagkaaga, baretang bareta sa satuyang programa. Alar Mario, buena manong bareta. Good morning paring Al, pasok. Thank you so much, Panay. Good morning. Managos ang pangapudan kan Task Force Kalinigan asin kaayusan sa Legazpi na tayo magpararada sa bako tamang lugar. Masamukon. Iyo, kaso banggi, maski matanga na, kaampang ko siyan di, kasubanggi matanga na, sa sarong sekretong lugar. Nasa pagpahingalo naman. Nasa pagpahingalo na di, Nagkaano ka sa sarong sekretong lugar? Sekreto, tama ka maharaman ka, diba? Piga parang damo si Andy. Yan ka, nakaukod yan. Araman ni misis niya. Awaraman? Aman, ito nagkaparam. Siguro, so titaram ni Andy, siguro legal nga ya, de. May legal? Dede, so mga ibang arlakaw-lagor, de niya man titaram kayo, de. Dek ko ano nga. Napasala. Napasala nga yan, de. Basta kasubanggi, magkaibanan kami ni Andy. Okay. Sige. Aram ni misis. Anyway, magprimo man kabong duwa. Yun kumustahan lamang sa aloy-aloy nang dahil man kami nagkampang. Yes. Kaya witness ako personal na matanga na may nagpapara-arapod pa sa cellphone ni Andy. May istorbo kami, bata nag-happy-happy. Adi. Ito pala, pagkahapon, may mga naklaman. Naiko. Naklaman pagkahapon, di siyempre, so nagsadiri ka na auto. Gusto niya, makuha sa auto niya. O sa ka, paano? Di na Ang po lang siya. problema, nakaklaman. Oo. Wata nga na, wala nga nita, mga may gusto ng tao ni Andy. Nasugo pang mata nga. Sakripisyo lugod na Sakripisyo lugod na. Nagluluwas yung mga may auto na naklaman, mga alas 10 alas 11. Mapod sa imo. Arog palang ganan buhay ni Andy. Ay, hindi. Kaya palang nagtataba masyado. Siguro, magumod-gumod si primo mo. Mali pangidik na nagklam mo niya kasapon. Natangi, boss. Kulang pala sa katurog talaga si Galing Primo mo na ngayon. Bandita. Imbis ngayon na magkaturog. Mas si mata nga, may nag-aapon. Imbis ngayon magkaturog na kita ngayon. Tanggal kita kang klam.
Ayun Kasi na. ko personal, may istorbo kami. Kasi kan harap po, dito pa, nag-apon pati, bago masutag sa diri kan auto. So, Mga barkada gayon kan sunasumbungan. sa diri kan auto. Sunasumbungan. Sunasumbungan sa sinilikan auto. Dahil, so tag sa diri kan auto, siguro, nag-agad kitabang sa ibang taga City Hall, na mga midbid. midbidindang bistado si Andy. Alangan man, pagparataon ni Andy sa indang cellphone number. Kaya dyan istorbo ta. Anong nga, Ang trabaho pala ni Andy, makabasol-basol, Adi. Talaga Kasi nagkuro katurog ka na. Katurog ka na. Anong oras? Alas 11:30 na ngayon. Ano, boss? Ano to? Sukli na mo, Noy. Haliw mo suklap. Nakahaliw sa driver. Iyo pala ng buhay niya. Kaya tanglayan man talaga. Kaya dapat man talagang awardan talaga ni si Andy. Iyo. Sakripisyo. Gari siya baga mayor. Iyo nga ni. Iyo talaga. Kimata nga, may nag-aapod. Oh. Ito pala, so hapon, may mga naklaman dyan sa may Marquez Street. Yan lugar kayang yan, sa may Marquez. Paboritong paradaan ki mga autong, so, talagang illegal parking. Sa nahagyan pa na dyan minsan. Double parking. Talagang nakakaulang sa traffic, saka sa mga residentes minsan. Sige, imagine ko so... Reaction ni Andy. Boss, good evening, boss. Ano po ito? Sukli na mo, Noy. Halion mo tao. Tukoko na ka nagsunod. Sige na nga yan, sir. May napagpagay. Pwede nga sa aga na sana. Ay, mahali na nga sa'yo. Nagbaya. Ikaw wala ka. Tagsadiri ka na auto. Ay, ka talaga makangaturog sa auto mo. Yan, dyan na wala. Anong kalarawan pa? Ang pagyari. Iyo pala ng buhay ni Andy. Iyo baga, Adi. Kaya, watang layon man talaga. Anmaray ka yan. Unang tip ko pa di kay Andy. Doon siya mag-clam pag mga alas 5 ng hapon. Alas 4 ng hapon. Aga. Mag-clam siya, mga aga. Nga, kung aga dahil pa man dyan nagka-parking. Sa bagay. Nag-parking hapon na. Problema talaga. Turista hapon na. Ay, nako. Naraw Okay. ka sa hapon, na-istorya ni Andy. Ang pwera nga ni kaya nasa pag-clam. Kasi bang lima. Kaso hapon ma-out na sana siya sa City Hall. Ma-time out baga. May nadismayo, abak mong dismayo ko, di may inatake pang civilian. Ay, nako. Diyan pa sa Ampanga City Hall, Oo. nagsurunggo ng biyo. Bata ka. Lalaki na inatake. Oo. Si Andy pa nag-rescue. Madasan, di baski ano naman sana ano? Si Andy pa nag-rescue. Ma-out na sana siya. Hindi pa nag-rescue. Ay, inda. Pinag ba naman ako ng Kaya ganyan? suron may kasubanggi. Namatangaan rugod. Pakiro rin na nga tabi pa rin mo sa mga tabo. Ay, inda. Kaya ang pangapunan Ay, nako. niya, sana sa mga motorista, hindi kaya naman na magparada sa mga illegal. Iyo ka. Ang totoo, Iyo ka. napiperwisyo ka mo. Tama. Napiperwisyo man si Andy. Tama. Napiperwisyo. Araw ko ta kayan. Tama yan. Disiplina sa nasa sadiri. Yes. Tayo Oo. yan ang pangapunan niya sa mga nag-illegal parking. Oo. Ating ayos. Okay. Kaya task force, Sakripisyo. kalinigan asin kaayusan sa Legazpi City. Okay. Yan na yan, tayo ba rin na informasyon. Ay, sa luwas, Mario, thank you. Salamat paringal sa report. Ali dyan sa luwas. Salbatan na ka, Andy. Pinaugma mo naman ako ngunya na agang istorya mo. Pinaugma mo naman ako ngunya, amigo. Solve na naman ang aldaw ta. Kung gusto ko sana magparaugma. Ano na, dahil kita magpara-stress sa buhay. Magtaba-taba lamang. Alright. Alright, 15 makalipas ang alas 5 in morning. Good morning, tabi sa mga taga Tabaco City na mga nakatutok, mga tugang sa WGB. Ngunyan pong aldaw. Good morning, tabi kay Miss Tricia. Diyan po sa Tabaco City at saka good morning kay... Alright. Good morning, tabi. Busing Leonito ga. Ayun, nabasa mo na ngayon, amigo, yan. Tungkol ngayon sa Duma. Thank you, tabi. Busing Leonito Gaviria. Good morning, idol. Ika na talaga ang the best. Yan. Good morning, tabi, kay Busing Danny Chan. Yan, ha. Good morning, Engineer Danny Chan. Maray na agad, tabi. Sa imo, ha. Engineer, maray na agad, tabi, ha. Kaso hapon,
kasuhapon. Siya nakuhali kasuhapon na kasuhapon. Aday ko garing yung tara. Tamag-amaraman nila. May istorya ko ta ako. Diyan na lang, may nasabat akong istorya kasuhapon eh. Hanggang sa Medjugorje Banggina. Grabe ang auto palan dyan sa kuwan. Adi. Kulig di sa may, ano yun eh, ining Northern Barangay. Mautuhon noon. Pag-urulian na. Pag sabato ng urulian dyan adi. Alright. Alright. Hello, good morning. Hello, good morning, Kadoroy. Good morning po, Kadorat. Pwedeng magpati. Sure, tabi. Go. Pati, maagas. Bigyan mo, tigyan kan mga ano mo sa baybay kan, ano, Ligas pi. poblasyon. Bye-bye poblasyon. Sige. Rapo-rapo. Dako kitang paradangog dyan. Grabe. Gumana daw ako dyan sa rapo-rapo sa iling mo. Gumana daw ako dyan. Ah, oo, kumina. Kung ako magduro-dalagan niya kung ano man na posisyon. Ade, kaya tang gumana dyan? Oo. O sige, ano mo sana ako sa, ako ang maano sa imo. Okay. Okay po. Okay. Mhm. O si Auring Nabikilyo. Sauring, good morning. Si Ote Nabikilyo. Choti, good morning. O, tapos sa Bari Estabis si Tony Bang Balonso. Yan, si Ide na Balonso. Yeah, okay. Si Manayni naman ay budo. Si Chadi na pala. Good morning kay Chadi na. Kumusta na siya? Sabay ka to sa Royto Digdi sa Muya. Sa barangay bagan ngarang kang na Antonina yan, gayod? Tama man. Bako? Ako Florentina. Florentina. Okay. Sa kanima na inina. Okay, Florentina pala. Okay. Kanino, tara na Digdi sinda sa mo. Opo. Okay. Thank you. Bye-bye. Bye. Asa barangay baga yun? Ang iyan na Jose? Ang ulo talaga, Oti. Si Manoy Oti. Pero sa ibang lugar nga po kan si Ose. Yan nga si Manoy Ose. Silent J. Ngaya, anong ngalan mo ang kung nga? Jose A, ikaw pa rin si Ose. Silent J. Ngaya, ano? Onyok. Ayun na. Uy, maugmahon daw ako ngunya na aga. At maugmahon daw ako ngunya na aga. Good morning, Tabi. Digdip ngani sa barangay may mga auto na nagagarahe sa gilid kan tinampo. Maski engineer kan probinsya. Iyo gibo, nailing mo na. Good morning, lalo ka mag-ugma pag naapudan mo na si Alexis. Mamaya tawagan ko si Alexis. Good morning. Pakigreet mo po si Miss Alexis Rivivar, Vice Mayor Love Ruiz, Pem Mendez, kay Benji Dapugi at kay Sylvia Mendez Arboleda. Alright. Good morning po dyan sa... Okay, good morning, Migo. Ang susi dyan, no contact apprehension. Iyo nga ni. Gari kulang kitang gamit para dyan. Happy birthday kay Dalugdog. Oh, birthday Dalugdog Jason mo yan. Kan okay, FM. Happy birthday, amigo. Happy birthday, Tabi, kay Dalugdog Jason. Ayan, alright. Happy birthday. Good morning, Henry M. How are you? Watching po. Ay, kaibigan ko to. Barkada ko ini. Long time no see my friend. Oh. Kumusta? Ay, si Jocelyn. Yan. Classmate, kaklase ko ini sa masteral. Kumusta, Tabi, classmate? Long time no see. Salamato na sa pagtutok sa satuyang programa ngunya na aga, ha? Thank you, Tabi, classmate. Mabuhay ka. Alright. Sige. Aramontan report. Kasabay si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Good morning, Karen. Hello, VP. Yes. Wala akong may simbag. Speechless ako niyan. Ano? Day ko aram ko anong isimbag ko. Basta. Hello ka na? Good morning, Karen. Okay po, hello. Wala talaga. May makabandwit ini. Dapat may lambing ang simbag. Iyo nga ni, pero gani, Pag may- day ako sa mood mo niyan. Pag may nag-upload sa imo nanti, good morning. Hello, Karen. Masa, hi, good morning. Araro ka ng simbag dapat. So medyo may lambing. Di ba? Araro ka ang dapat ka. Ha, di ba?
On call center. Tapos magpagsabi ka na po nga, thank you for calling Karen. The number you dial is still in service at the moment. Please try again to call. Please call again tomorrow. Thank you. Okay, go. Posibleng sa laog o kaya sunod kaining semana, mailuwas na kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang official na schedule kan mga aktibidades para sa Legazpi Port District Fiesta ngunya na bulan sa presenteng taon. Sa pagsusog kan DCGB niyo sa City Tourism Office, sinabing tigpupulido pangunyan kan opisina ang mga line-up kan mga aktibidades nagigilibuhon bago asin sa mismong fiesta sa Legazpi sa petsa 24, partikularmente Virgo Henry, ang mga pagigilibuhan kan ibang mga aktibidades sa pagsabing medyo nagkata-conflict pa ang iba sa mga venue dangat ipapa-approval pa ni kay Legazpi City Councilor J. Pili bilang chairman niya na taon kan Legazpi District Fiesta. Mantang kinumpirman man sa tukan konsyal Kasubanggi ang target na pagluwas kan mga aktibidad sa kapistahan kan syudad ngunyan iya na bulan sa mga nasabing semana. Aha. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Uy, sa mga kwanta pala, no, ay ko po nagkalingawan ko ini. Good morning, Henry M. Nahiling ko po ay kakasuhapon sa Ayala. Good to see you po. Iba talaga ang dating mo. Nagurumaba na naman kita. Nagrelansya na naman kita. Hi to Miss Pag-asa, girl. Iba man ang text ko sa batanang ini. Iba man ang text ka ini. Iba man ang text ka ini. Alright, oy, happy birthday sa magayon kong tugang na si Irish Malasa dyan sa barangay Namantaw, Daraga, Albay. Asin, congratulations po. Asin, best wishes sa sakuyang pinsan na si Attorney Neil Jan Morada, sa sayang agom na si Attorney Enriquez kan Civil Service Commission na kakasal adyan hapon. RJ. From RJ. Wow. Congratulations, Tabi. Congratulations po. Ang sa tuya, tabi na mga birthday celebrants ngunyan pungal daw. Happy birthday po sa Indo. Meron pa ba? Meron pa. Lang Angel, tabakay gwapa eh. Bakay gwapa, tamaapod ako ngunyan sa mamaya tawagan natin ang Pag-asa para po mga tugang sa pero dahil man kitang maraot na para ngunyan. Ang aramon talang kung pwede magbalaybay ngunyan buda sa aga. Ade, ilang aramon ta. Good morning, Henry M. How are you today? Gary, ano ito? Ay, wow, grabe man. Sige po. Lights Marciliana. Kaya maugmong kasirngo niya na aga, garing nakapaguyod ka, kasubagong maagahon. Latoson ko ini na. Oy, Madam Veron Gomez, good morning, tabi sa imo. Diyan po sa graduate school kan Bicol University. At saka si Hinete Aringo, good morning, tabi. Emma Castillo dyan sa inyo from New Zealand. Good morning sa mga taga New Zealand. Bea Lynn, good morning, tabi. Tangway Nancy from Sipi, Daraga, Albay. Ging Villanueva, good morning. Federico Oraye, good morning. Henry Borbor, idol from Biong, Tiwi. Uy, si Henry Borbor. Salbatana Junior. Maringanit ang apelyido niya. Naging puro R. Adi? Ay, sorry po. Sorry. Bata aga. Sorry, tabi. Efraim Boras. Good morning, sorry, idol. Okay, sige po. Makaramong yan, oy. Mga alanganin, oy. Alanganin nga, oy. Mga karamong ngayon na aga. May nagtaram kaya sa kuya. Ilag mo ngayon sa bulsa mo yan. Hindi. Ikaw sabi yung tabaka. Okay. Happy birthday po ka sa muyang namutan na ikadawang happy birthday po sa sakuyang namumutan na ina na nasa ikadawang buhay na Salos Leiko Bitangkor.
Mama, happy birthday. Yan, ha? Sabi ni Boy Bitangkor, Peter Gab M. Bitangkor and Bitangkor family. Yan, ha? Good morning, Tabi. Una, oy, dahil mo binasang yaso pangaran ni Alexis. Nagsilos ka ano? Nailing mo naman inim. O sige, basaong kulugod. Sabi niya, hi, Miss Pag-asa girl, I love you. I want to marry you. O sige, sige na. Anyway, di pa man kami nag-urong kitultul. Sarawayo din na. Nagsilo. Bundoy daw kan mga silos-silos mong yan. Takot tabi, pambihira ako magselos, Junior. Sa totoo lang, ang naturalesa ko, siloso akong tao. Siloso ako eh. Kaya nga naging girlfriend ko, solamente si Mrs. lang. Tapos si Mrs. lang, ang solamente hindi ako pigpaselos. Kaya nagustuhan ko siya John. Kana naging girlfriend ko si Mrs. Siya lang anday niya ako pigpaselos. Kaya siya nga niya ako, ini ang pag-aagumon ko talaga. Tapos siya lang ano yan, sulong girlfriend. Na-feel ko talagang day, nung kaday niya lamang ko pigpaselos. Diba? Dahil niya lamang, dahil ko lamang na pinaselos ako ni Mrs. Kaya ka namid bidang, ang nga ko, rimati, iyon na ini. Iyon na nga ko. Iyon na nga ko. Sabi ko, ano na, iyon na kita? Ay, pakaray nga, noy. Magtagasuro sakripisyo ka. Kaya makaskason ka. Ang nga ko, okay. Kanto minango, Junior. Rimati. Sila nga anday lamang sa ko nagpaselos talaga. Siloso ako eh. Kaya lang, di lamang pinasilos ka ni Mrs. Hello? Hello, BP Marinaga. Marinaga. Siguro mata na. Si Sai? Siguro niya kung mata na. Iya tamay dumanon. Ayan, no. Ang talaga ko pala, ba't kipapel? Nagbabawi, amigo. Nagbabawi. Nag-ulog-ulog ito sampangan kang radyo. Sigurado ako. Nag-ulog-ulog ito. Ang pag-uwi, hindi mo rin nakakataram. Agmahon ito. Alis na kabawi. Masabi ito. Para-utik daw ngayon dyan. Okay. Ang apod ka, BP, siya lang nakakaalam. Siya lang ang nakakaalam. Muna nga po ka, amigo. Tama ka, pampalapad papel. Pambawi. Ano eh? Number one. Number 1. Nakakasara mo na. Mata na. Sarawayon ka na. Sabing dahil nakamali siya. Tinigada mo, binadil mo tulos na. May man lala. Di ka daw kan magparagibo. So, kumahan ba sila? Nabiyo-biyo pa. Mga Istalyan, amigo. Kaya nga ni baga ko, kurang ako nagmamati niya mo. Nakakako ako yung bagong style. Okay. Okay. Kaya mampalan. Lamang ang utak ko. Kaya mampalan. O sige, magtagawron-hurong kitang duwa. Iyo. Permi ka, ang apot ko pa no, nata permi ka na sa Ayala. Ha? Permi ka na sa Ayala, oral daw. Nalima ko nagapayala kural daw. Dahil nangambol na madumanang ka. Gusto ko sa Ayala, tara niya, maray ang parking. Diyos ko, mana. Ha? Pasaya ba ya? Gusto mo ako nailing sa Ayala? Oo, yan ba? Sabi ba ganyan mo, kasawa po niya, kung kaya naman dumaan. Sumenda ka. Sarawayon ka. Paghuna, kung may igwa ka na ki CCTV nakalink sa imong monitor cellphone. Pero, kaoro daw ko pa ding Romy, na itutok sa mo sa saro. Ayun na sa imo. Okay. Bye-bye. Good morning, amigo. Sarawayo na mga. Sige da, malipat naman daw kilugar. Ba naman John, LCC Main naman. Kung bako dyan sa, o yan maray magturot tambay dyan sa, may coffee sa pakong ara. Maray magturot tambay. Good morning, Tabi. Dr. Glenn Isip. Maray na aga, amigo. Kasay mo. Dr. Glenn, maray na aga, Tabi. Dr. Bato. Angel Mostasa nasa linya. Good morning, Angel. Good morning, VP. Kumusta? Pagkaparito mo? Kumusta? Mabarat asanangon ako sa imo ngunan, VP. Pero nakikig ka. Kumusta ka? Yan ako, VP, sa Kagbakong. Okay. Kaya mampalan. Kagbakong. Okay. Gano'n bago kang mata? Siyempre, VP, mabarata mo baga. Iyo man ang ano.
Ang busis mo, sugaro day pa. Sugari. Bibi, may monitor na kataning si mama. Siguro nagmuha kabagang bigla. Pinuko kaya ako, Bibi, ni Sinabi mama. na? Sinabi na? Sabi ni mama, Oh. alas 4:49 na ngayon. Ako, taod na, late man niya ko to si BP. Sabi ni Kuya John, apod na tabi. Laling mo na yan. Kaya ba, so, namdaman mo, huy. Ano? Uy. Bot Yun na ngayon si BP. Bot na. Ano, dali na. Pigarap na ako ni Mrs. Ay. Bakon. Nakasobra naman kitang imagination na naman. Nakasobra naman kitang imagination. So, uy, bot na nga ni. Ano? Pagsagli na. Ibo-ibo, BP. Ay, agang-aga din mal na Diyos. Bakit ako yung mga nagdagog na mga aki? Nagdagog na mga... Sorry po, mga lola. Madagitan kita kan mga senior citizen na paradangog ko. Alright, sige, go! Anyways, BP, good morning po. Good morning sa tayong mga paraantabay. Sa mga dugang tapang bareta, nabawasan pa ang mga personang piglalapag kan mga otoridad matapos na madakop kan mga kapulisan kan Legazpi City Police Station ang saro sa mga listahan na konsideradong other wanted person. Sigon sa Legazpi City Police Station sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. na arestara si alias Doming, 38 anyos may agom, as in residente kan Barangay San Joaquin, Legazpi City. Ini makalis na serbis sa iyan yung the Police Captain Franz Joseph Tendugan, ang warrant supervisor kana hepatura ang mandamiento di aresto na ipinaluwas kang Regional Trial Court Branch 2 dahil sa pagkakampang niya sa kasong qualified theft na may 10,000 pesos na ipigrekomendar na piyansa. Temporaryo man ining nakapreso sa indang pasilidad dyan sa Barangay Bitano, mantang nagahalat sa commitment order para formal man ining maibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology. Yan, BP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas. Angel Mustaza, DC. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwan. Good morning kay Miss Venus. Estudyante ko dati ni. Good morning, Miss Venus. Thank you for watching. Thank you, anak. Alright, Jimmy. Sandali lang. Si Angel muna. Yan na si Kwan. Pwede na si Jenny. Pwede ka na, Jen? Pwede ka na sa mga headlines? Pwede na? Alright, sandali lang tabi, Jimmy, pasadaan ta ang tamang segment kan sa tuyang programa. 5:31. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Jenny Balyaran sa mga headlines from Newsbase. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Para sa pamayokang darakulang barata sa Lado Nasyonal, PNP diining na i-rehistrong looting incident sa Cebu, nagtatarabang sa Search and Rescue Humanitarian Mission. Speaker Buji D. siniguro na kada santimo, VP Henry, itatagama iyan sa budget para sa tunay na pangangaipuhan kang publiko. Facebooks na discovery na ang fault na nagkausa kang magnitude 6.9 na linog sa Cebu. Makabayan Black, kinundinar ang resolution kang Senado para sa house arrest ni dating Presidente Rodrigo Duterte. OFWs pwede nang makakuha ng libreng bulong sa OWA. DepEd Ched Asin TESDA mabilog ning solusyon sa mga nawawarang aldaw o nawarang aldaw ka mga estudyantes dahilan kang mga nakaaging bagyo VP Henry as in epekto kang kalamidad lalo naman po sa mga nabiktima kang linog. Pagtindog kang nuclear power plant sa Pilipinas, posibleng makatabang na makabawas sa bayadan kang kuryente lalo na pag-abot kang 2023. Ipapautob kang National Home Mortgage Finance Corporation ang sarong bulan na moratorium sa amortization o bulan na bayadan ka mga housing loan borrowers na naka-estad duman sa mga lugar na idineklara na state of calamity. Makalihis VP Henry ang sarong taon na paghahalad, ngunyang pasa na ideklara na void o dainang bisa itong Certificate of Live Birth ni Alice Guo dahilan sa mga isilangat ng kaso. Okay, so yan po muna ang panganap na pamayokang darakulang bareta sa Lado Nasyonal. Ang mga detalye sa alas 6 asin alas 7 pagbabareta sa pangaran ni Direk Mar de la Cruz. Ako po si Jenny Balyaran. Maring naaga. Salamat, Jenny.
Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Jen. Ay, nako. Nag-text sa kuyang kaklase pala, no? Pangyari, classmate. Classmate, mapod tabi ako totod sa imo. May imbitasyon pala sa kuya, eh. Wala ako sa November 11. Nasa Tagaytay ako yung November 11, eh. Classmate, mamaya, ha? Sorry po, classmate. Mapod ako sa imo 7 o'clock, ha? Pasinsa ka na. Depo ako sa... may meeting ako, eh. Tagaytay. Top Level Management Conference sa KBP. Pero di ako classmate, pero kula ka mamaya, ha? 7 o'clock tabi. Okay. Sige, sandali lang, Jim. Apudan ta ang pag-asa. Okay. Sandali lang. Baka lamang araman ta kung pwede kita magbalay-bay ngunyan aldaw. 5:35 na. Buda sa aga. Domingo baga sa aga, eh. Aramon ta daw siya duty ngunyan na aga sa... Asa, good morning. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Opo. How are you today? Ugmaw na ta, nag-upload ka na. Garo dinagma ko kunya sa bungkara sa. Garo dinagma ko, garo tinamaan mo tulong sa kunya na aga. Gari ininutan mo ako, O sige, same to you. Nagkape ka na, VP. Ay, Nagkape ka na. sa totoo lang, di ako nagkakape. Ang tula ko, di pwede sa kape. Pero, selected coffee pwede. Pero kung ikan magtaong kape, inumun ko yan. Maski magkulog ang tulak. Maski kumulog ang tula ko, okay lang. Di tatsuro sakripisyo. Are, Iyo po. mayapot ka pa? Mayapot ka pa? Ay, mara na. Wala. Nainutan mo ako, Matibay, ang atake pala dapat, inutan mo ako para di ako makabuelo, Iyo, dapat parang kan. Okay. Maduty ka sa Lunes? Iyo po. Okay. Maray man. Anyway, may oras pa man sa Monday. Humanda ka sa Monday, ha? Sige po. Okay. Okay, sige, go. Anong forecast, Go ahead. Opo, bali po sa ating weather forecast niya na aldaw, ang makaka-apekto dito na sa Bicol region is itong localized thunderstorms. Kaya sa ngayon, hindi naman apektado nito ni Bagyong Paulo na sa ating latest na bulletino ay nasa labas na itong si Paulo ng ating Philippine Area of Responsibility. So, sa ngunyan, ang expected weather tadigdi sa Bicol region is partly cloudy to cloudy skies na igwang mga pulo-pulo lamang na mga pag-uuran, as in pagkikilat at pagdagundol. So, yun nga po, as of sa ating bulletin ay nasa luwas na daan ng Philippine Area of Responsibility itong si Paulo at wala nang direktang epekto sa anumang bahagi ng Bicol region. Sa ngunya naman, may nahiling kitang low pressure area sa luwas ng Philippine Area of Responsibility, pero medyo halangkawon na ito at daita man ito nahiling na maging bagyo at magtama sa ating bansa. So itong low pressure area, since nasa monitoring domain ito ay i-track natin ito. So sa ngunya nasa layo itong 2,340 kilometers east ng extreme northern Luzon. So halangkawon na narayo pa. So kababa ang tsansa nitong makaapekto sa to. Although possible itong maging bagyo. So sa yun po, in summary, digdi sa Bicol region, maaliwalaso ng expected na weather na to, unya na aldaw. So, yun po, as part kang ay pwede kitang maglaba, sin magpalaybay. Unya na weekend.
Pinagma mo naman ako ngunya na aga. Okay, noted tabi, noted. Oo, okay. Opo, request mo po ba gaya na? Iyo, isabay sa forecast sa pagbalaybay. Lalo po na pag-tingin. Tamo kang schedule ng mga tao. Talagang ngunya na aldaw, medyo aldaw mo ini ah. Aldaw mo ini ngunya na. Aldaw mo ini. Nananama ka ah. Okay, pignote ko na ta. Ara mo, Domingo ba ka sa aga? Opo. Pero sa aga pwede? Opo. Okay, good. Okay, sige. Yun, tapos ka na? Iyo po. Ayun. Mag-extra ka. Naka-record din. Extra ka. Go. Opo, bale, yun po para sa ating weather forecast, no? Ito po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Oy. Yes po, Gusto ko sir. daw pinmi ka mag-duty oral daw dyan. Ay, malabo yan. Malabo. Mababa ang chance. Mababa ang chance na. Amin na. Okay, sige. Salamat, Miss Alexis. Ingat. Good morning. Opo. Okay, thank you so much. Mga tugang Alexis Rivivar sa Kamugtakan Kampan. Mababa ang chance sa junior. Nasaan mag-duty oral daw? Ano ba yan? Bago na-discuss ako ngayon, pag nainutan ako, gara ako nakakaurulog sa tukawan. Nainutan ako ngunya na aga ni Alexis ha. Inatake ako kibigla. Gari baga yun, so ambush. Sa ambush baga de. Gari inambush ako. Nainutan. Pag ako nainutan daw kibabayang kaurong ko, nakakaurulog ako sa tukawan. Ayun na. Okay, 20. Ano nang oras na nga ni? 19 bago magabot ang alas 6 din morning. Nandiyan ba si Shara? Nandiyan yung paningit. Okay na? Sige daw, Jim. Good morning, Jim. Yes, Bibi, maray na aga sa mga barantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, useless. So, executive order ni Gobernador Noel Rosal. Konsay nagmamando ni temporary stoppage kan quarry operation sa Albay, lalo na digdi sa area kan Ginubatan. Inian sinabi ni Kagawad Bob Banyaga, Chairman Committee on Laws sa Sangguniang Bayan Ginubatan, kasudma sa pinaapod na pagtiripon o public hearing with regards ini sa plano kan Sangguniang Bayan na mag-lislar nin sarong ordinansa na bawalon ang pagkware asin pag-stockpile sa laog kan 6 kilometer permanent danger zone ta delikado ini sa buhay asin pagrugaring kan mga tao sa mga maabot na daw. Ini sa level kan Committee on Environment, Committee on Public Safety and Bigin Bitaran, so Benro, Enro, Menro, DPWH konsain pighapot ang mga ahensyang ini kung pirang beses nagmo-monitor sinda sa pamitisan kan bulkan, sa mga quarry site, sa mga stockpile. Aros dainin pihong kapaliwanagan, basta nagmo-monitor sinda. Ano nagmo-monitor nga kamo kabanggi? Pero sa lan simbag mananggad. Makadudan simbag. Ano nga pagbanggi? Naga-monitor kamo? Ano oras-oras? Aldaw? Anong oras sa banggi? Aldaw? Pirang beses semana o bulan? Dahil man kipiyo, basta nga naga-monitor. Nagkapirang beses man. Ada useless nga yan executive order. Iyo, manangga. Pwede. Igwang mga nakakaantos na informasyon Na sa Sangguniang Bayan Ginubatan na nocturnal an operation kan mga heavy equipment banggi pangyari sa mga Ganyan, banggi nagaandar. pag aldaw nakatarago sa maawot
Ah. Kaswapon, Ah. pagkatapos ka na sabing pagtiripon, Ah, mag-inspection nga kita, taylingon takon, ay, igwa mananggad, Okay, okay. inarabutan mananggad, Mm. sarong lugar, Oo. sabi niya palapala, Ito pala. matabangan sa mga traditional na pagwari, ay pagkabuhay kan mga nagapalapala. Mhm. Wara man kinaabutan na nagpapala, Nag-bulldozer ang so, inabutan. nagpapala, pasiring sa dakulao na truck. Balik ang truck. Pagkatapos, Ano siya inabutan ninda? Kuan ito? O ning... stockpile. Wala nga ni stockpile. Naggamba go. Di na po nakot anida kay Gob. Di Bako ka man na po nagagawad designado- kay Gob. Bako man designadong stockpile. Pangyayari sa maabak. Ngonyan, Abuso? ngonyan, ilingan na yan nindo. O yan nga, may permit nga yan, doon quarry permit eh. Aha. O ilingan na nga yan, pa di kay gaba. Roll sheet na nga yan, so, mga sheet pile. Danagulpi na nga yan, kakakaraluta. Talog nga yan ini. Pangyayari. Kanyan, Tapos? oto, ilingan ito, oto sa mawot. Ano yan dyan? Ano dyan? Oh. Yan ba nga equipment? Nakatago sa maawot. Sama. Kanyan, pinaypay ni kan Magkaulo ko na. pinaypay kan Ano ba sarong yan? konsyal, so sarong residente, ni Dominic, parang nga ate, parang nga. Ano ngayon nareparo mo digdi pagkabanggi? Pagkabanggi nga sir, paggaling nga dyan sa maawot, nag-iirilaw ngayon. Oo. Talaga. Yeah. Jimmy nga yun. Na ako ka-interview na nga yun. Kamali siya sa babae. Ano na ako, tiya? Totoo? Yung ngayon, nailing ko ngayon dyan. Nag-iirilaw ngayon. Nagirilaw sa maabot, sa makahoy. Oo. Ano niya ko? Nag-aquari gayod ngayon. Nag-iirilaw ngayon. Nailing. Ganyan. nako. Pero pang patunay tabi, bibi, na nagkukusog ang teorya na so executive order ni gobernador pigbabayular kan iba na mga quarry permit hinda kung may permit o dae inspection kan ibang konsyal ang mga stockpile poon kan ibinandera so suspension kan operation kan quarry natangayatan ni stockpile dahil man nagbawas. Sa nagkapirang aldaw poon ka ni binandera ang executive order. Supposed to be, may dito na sa nangayan iba dyan. Ako sa iling ko, dapat pig-report nila sa gobernador o sa direkta sa gobernador. Taday man ang gabos mahiling kang gobernador. Kaya Sa nga kaiwasan kang quarry site sa Albay, dapat i-report din ng direkta yan kay Gob. Aning nailing ang sitwasyon, di ba? digdi na gayad sa resolusyon sa ordinansa na. Pero dyan. Formular ki ordinansa. Tama. Ngunyan, ilingon nga nindo ang stockpile. Oo. Nagbabawas. Yan, oo. Mabawas sa kagulpian nga kantra. Kalangan man sa rosa ng truck ngayon naghahakot. Naglingon mo araw daw ang nagbibiyahing truck. Gari normal man sa nabaga ngaya. Ang mga stockpile, tayo nga nagubas. Perming pano, di ko gusto sabihin ngaya, may nagbibiyahe, may babalik. Patunay na igwa mang giraray ki operasyon an kware. Naiko. So nagnangalasan ibang membros kan sangguniang bayan sa kunata matatapos na lamang ang durasyon kan executive order, lift na lamang, pero kunilingon man mga stockpile, pero yung para noon, ay man nag-uubas. Ngunyan, ninapot. Ano nga, pagbanggi, nag-ooperate niya ka mo, nagmumonitor ka mo. Dae. Gusto sabihin, useless nga yan, executive order. Yan, okay. Nagbatin man si ABC Federation President, Kapitan Ando Namya. Yan, kutaan na nga yan. Kulang man nga ka mo kitawo. Kulang man nagmumonitor. Ang task force kutaan na nga, pinag-field na yan dyan na mag-monitor. Maski banggi, dapat tigtap lugod nga nindo so barangay, barangay officials, barangay tanods,
Nangani na madali magkadarakop as in mapundo talaga ang operasyon kan kuwari digdi sa satuyang kapalibutan. Yan. Digdi Okay. sa ginubatan may sarong barangay na nindugan abo na talaga nindakan kuwari. So yan ta BBP o gido-gido niya to ini si mayo niya to ini sa mga masunod na semana sa mga programa. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Kuya Tony Reyes, Sir Tony, yudodoy, ugmahon nga ang bidbid ko ngunyan, ang tanda ko ngunyan na aga. Nadiskwido ako, mig. Okay. O di, sige. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Hello, good morning. Hello, good morning po. Yes, sir. Yeah. Amiga. Good morning. Belated happy birthday. Ay, salamat. Belated happy birthday. Ano, Bi? Kamusta sa birthday mo, Bi? Nakapira ka? Yung manang din. Puda pagurang na, Bi. Maluya naman talaga ang kap-kap. Di ba? Ha? Nag-birthday pa na ako, supposed to be. Mm. Blowout ko sa mga barkada ko. Mm. Kaya naisip ko, wala na kumakuha sa mga barkada ko. Taan bakla baga. Ang bakla, si Bangsa ng Kapay. Iyo ba, Gabi? Buda, pag wala ka naman, gawin na naman kinagran ni... Adi? Ako ba, no? Gamit ko, hindi kwarta, ganda. Gandang... wow! Apilang gamit mo, ha? Yes, ganda. At ola-ola, chika. Yes. Ay, pero nang edad mo ngunyan, Bi? Hali yan, ni Mike Margallo sa... Limited licensing. Oo. Edad ko daw, paborito nyo na mabakla. Ay, nako. Oy, nata day mo inimbitaran si... Oy, diwata. Nata day mo inimbitaran si Joshua sa birthday mo, Aber. Ay, Diyos ko. Ato ni, kwarta ko, ato, 30 ko, ato, 1,000. Nakita ko sa mga kasama sa WD. Nangirak ako. Kung sila ako ni... Chicken, tapos maluto ki Willy Muraga. Kinsi, pinadala ako sanda. Magmahal sa mga kasi trakirito ako. Ay, grabe. Mga ako sa grupo na sa imo nga na. Wala ako. Ay, sumuloy ko lang na sinana mo. Iyo na nga Kaya ni. na naman sabi sa temple ng Amistad. Nagkagiri si kami sa saya mo. Ando, ako nakasungkod ka, nakasuwap ka, nag-birthday ka. Kasi nag-a-offend. Tama ko na tayo mo. Ay! Sabi ko pa nyo, sabi sa munisipyo, ako daw kumirong bakla maging santo. Ay! Alalay ko lang ina Mariposa. Si Mariposa sa hindi na nadirapin pa. Garabi madidipisilan sa imo na magvenerasyon. Kundi ka maging santo. Nadurat ka. Ay, Diyos, ano ba ba, Henry? Kung tayo gusto magbago. Oo, tama. Sa isip na yan. Oo. Kita, ay mga tapagulang na, mag-isip na kita sa kapwata. Yes. Kasi bakit makilimos dyan? Kung ako sa katedral, kata ka lang makilimos, wala akong tao dahil Diyos. Tama yan. Magburubakli ka na taharanina. Magbulbakli na. Taharanina. Kuwari, hindi mata nga. Kung ba hindi nila salita? At pinakamanulong na nila lang sa kinabalang Pilipino. Sindel. Sindel, itagiwan ko Jijibu. Sa kinawa kaya magkarutulak sa mga Pilipino. Sa ibang nasyon, pipilitak sila ng masutil. Gayon. Kaya sabi ko, kung ako mga naging presidente, ang mga sutil, itarong squad ko yan. Ay, grabe. Maisugon ka, Bi. Si Papa Henry, Kalma, Bi. pinakamagalingan, pinakamagulo niya lang sa kinapa. Yan. Kaya kung minsan, Ah. pinatira ko na, ang beauty ni Lola mo. Thank you. Bye-bye. Nagkakalog itong kahuron mo pagkaaga. Magkaurulog ka sa tukawa. Kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Nagdadangog kamo. Ulit-ulit, Be. Hirit. Kaiba si Gari ulit-ulit. M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, girl. Paningit sa Morning Hirit. Dagdag na kaaraman sa Morning Hirit kay ba si Shara May Leron. Good morning, siya.
Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang paraan tabay ng mga teachers. Bilang pagselebrar kan Teachers Day sa aga, Oktubre 5, magbalik tanaw muna kita kung Sa? sa'yo nagpun ang pagiging paratukdo. Aram doon do na ang konsepto kan teaching ang nagpuon kan 3,000 BC pa sa Mesopotamia o mas bidbid na ngunyan bilang nasyon kan Iraq kung sa insindaan enot na nagkaigwanin eskwelahan Na? inapod na eduba o tablet house Ay, asin wow. dumanpig tukduan ang mga kaakian na magsurat gamit ang clay tablets. Sinundan ini kan Greece kung sa namidbid ang mga maestrong sinda Plato asin Aristotle na nagtukdo bako sa ng mga kaaraman kundi pati filosofiya asin ang tamang pagbuhay-buhay. Sa China naman, sa ang pinakasikat na paratukdo ay si Confucius na nagtutubod na ang edukasyon an para sa gabos asin bako sa na para sa mayayaman. Matag sa Pilipinas, nagpuon ang formal na sistema ng edukasyon kan panahon kan mga Espanyol kung sa kan taon 1863 ipinasar ang Educational Decree of 1863 na nagsugo na itindog ang mga pampublikong eskwelahan sa kada munisipalidad. Iyan po, VP, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara May Laron, marhay na aga. Paningit sa morning hirit. Thank you, Miss Shara Maileron, sa paningit, sa morning hirit. Uy, sabi kan texter ta, yan pala ng strategy sa imo. Dapat kan mga girl, inutan ka, ha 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 ha. Iyo, nainutan, medyo naulog tulos. Good morning sa mga taga-Banyag, maghapon truck aragi, pano baybay, budak gapo. Ano ba yan? Nem, nasa pawan ka ngayon yan. Iyo po ako kuman, nasa pawan aga ngunyan na aga. Nadali kami goy, nainutan ka. Okay, noted. Patugot kita ngunyan na daw. Good morning, Tabi, sabi ni Madam Melinda Wee ng CMD. Na kuan kita, na kuan eh. Ano pud kan kun sa manok John? Ano pud kan sa manok John? Di Samara kita eh. Lachupi. Joshua Bino, my report. Good morning, Josh. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Good morning sa pinakainot kong teacher. Tisay. Ang nagturo sa aking magmahal. Si mama mo? Si Sai? Sa mga teachers ko. Sa mga teachers mo. May teacher ka? May teacher ka man? Na nagturong unang magmahal? Next question, please. Next question, please. Meron pa pong ibang tanong? Latosunta ka dyan na salbatada ka. Garo, ikaduwa ka kay Alexis ko niya na aga. Rugado ka? Garo na inutan mo ako Garo na diskuido mo ako niya na aga. Bata po itong tagakuta na kung sunagturo sa imo, may itinuro ng tama na para sa imo? Iguana? Iguana? Oo. Okay. Sige. Patugot ako. Na-discude. Pag dito di malas ka talaga, di. May kwan man talaga. May aldaw man talagang kwan. Ano? May aldaw man talagang medyo... Medyo kan talaga. Bako na gabos pa. Gabos talaga. Bako talagang gabos na oras para sa imo. Para sa aldaw, para sa imo. May aldaw man talagang medyo kwan ka. Medyo nadaugon ka eh. Sinabi naman, nag-text na baga, oh. Nim ngaya. Bako na diskuido ka pangunyan. Okay, sige, go. Yes, Mike, kadagdag niya tong barata importante na ansarong para o ma-rehistrado sa RSBSA na programa kan Department of Agriculture o DA. Ang RSBSA na NBP Henry, iyo ang registry system for basic sector in agriculture. Ini ang kompletong kumbaga listahan, pinagbabasehan kan Department of Agriculture kan mga pangaran, listahan kan mga paraoma, halimbawa digdi sa Bicol Region.
Ang importansya kan RSBSA pag may mga tigataong asistensya na gobyerno para sa mga paraoma, ini ang nagiging inot na basihan kan mga pwedeng matauanin tabang hali sa gobyerno pasiring sa mga katugangan nyatong paraoma. Digdi sa Bicol Region, sigun kay Madam Lovelia Guarin, nasa maabot ng 500,000 ang rehistradong bilang kan mga paraoma sa RSBSA. Kung kaya sigun kay Madam Lovelia Guarin, padagos ang pakikipagtabangan nila sa mga municipal asin city agriculture office sa malalain na mga munisipyo asin syudad digdi sa Bicol Region para maabot itong mga paraoma pa sa malalain na mga munisipyo asin syudad na makapagparehistro digdi sa RSBSA dahil ta dakulang tabang ini para sa mga paraoma ta DPP Henry. Kung kaya yaon ang pangapudan ni Madam Lovelia Guarin, ang tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol sa mga paraoma na dai magduwa-duwang magdulok sa saindang mga municipal asin city agriculture sa office asin magtatabang ka na proseso punta nung makapagparehistro digdi sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o pigapod ngani ng RSBSA. Termin man bukas ang pinto ng Department of Agriculture katuwang ang mga municipal asin city agriculture office para akomodaron ang mga paraomang ini na gustong magparehistro sa RSBSA sa DPP Henry tangani ng day man sinda o makaabot man tulo sa mga ang mga asistensya asin tabang na pinagatao kan gobyerno para mas mapakusog ang sektor kan agrikultura digdi sa satuyang nasyon asin lalong-lalo naman digdi DPP Henry sa Bicol Region. Yan ang dagdag na report, Joshua Bino. Basta Morning, Henry M. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, Jomar Bien may dagdag man na bareta. Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat BP Henry, arestado ang sarong koryador digdi sa siyudad ng Tabaco kaso odmang hapon matapos na madiskubre na sa bukis ini nag-ingreso ang suspect sarong lalaki na alias Ray, residente kan Barangay Bacolod, Tabaco City. Iyo ang naaktuhan kan mga intelligence officer kang Tabaco PNP na nagkapataya digdi sa mga parte kan Barangay Kinalikan, Tabaco City. Kantak maulini na kuha sa iya ang mga listahan kan pataya sa STL ining sa Royal Fortune Gaming Corporation, pero may mga duplicate ini asin napagaraman na ipig-ingreso para nini sa bukis na kumpiskar man sa sayan 63 pesos na pataya pati naman ang mga ebidensya arukan ballpen asin itong sa mga papilitas. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwan. Basta Morning, Henry M. Ngunyan pangaldawnin Sabado mga tugang September 4 at October 4. Ito mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Ulitan daw girl. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, o bago kita mag-break, baka may day kita na basang mga reactions ngunyan. Amala na, okay na, klarado na po. Mga tugang, mabalik na kita sa mga bareta, alas 6, ngunyan pong pagkaaga sa DCGB. Makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:06 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, libreng health benefits makukuha sa mga senior citizens program. Book launching kan Scrolls of Grace gigibuhon ngunyan aldaw. Salado National Interagency Collaboration mapakusog sa koordinasyon kontra illegal na recruitment as in human trafficking. Adyong nang hinayang sa daig pag-atindir ni VP Sara sa budget debate para madipensahan ang pigahagad na dagdag na pundo. Sa ibang nasyon, Venezuela, na-detect ang 5 US fighter jets harani sa saindang Caribbean coast. Sa business news, PBBM target na pakusugon ang dairy industry sa nasyon. Health news, dahilan kan pagnipis nin buhok, aramon. Interesting topic. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Piging ganyar po kan PhilHealth Bicol ang mga senior citizens na mag-enroll sa saindang Senior Citizens Program para maka-avail kan libreng health benefits sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB. Sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer 1 Geraldine Aron na bako automatic enrolled ang mga senior sa saindang programa dahil kay puhan pang ma-establish kan saindang opisina ang Unified Database katuwang ang Philippine Statistics Authority as in DSWD. Paliwanag pa rin aron na pwedeng magrehistro sa duwang paagi sa paagi kan Office for the Senior Citizen o OSCA, mag-fill out nin duwang kopya kan PhilHealth Member Registration Form asin isumiter ang duly accomplished PMRF sa OSCA. Pwedeng sa city o munisipyo o kung sa inaka-star. Halaton ang member data record as in identification card nitato kan PhilHealth sa pagikan OSCA. Pwede man magparehistro sa pagikan PhilHealth Local Health Insurance Office. Mag-fill out ni duwang kopya kan PhilHealth member registration form. I-attach an 1 by 1 photo as in ipresentar ang senior citizens identification card na pinagtaw kan OSCA o valid government issued ID. Isumiter ang accomplished PMRF as in halaton ang member data record as in PhilHealth identification card.
Pinapaimbitaran ni Reverendo Padre Vladimir Echalas ang publiko sa gigibon na launching kan Scrolls of Grace ngunyan aldaw alas 2 ng hapon sa Pacific Mall, Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay Father Echalas, mabakal ini sa presyong 495 pesos kung sain abilable ang mga tasa sa kantidad na 150 pesos at t-shirts na nagkakantidad ng 350 pesos. Dagdag pa ni Echalas na ang proceeds kan matitipon para sa mga tasa as in t-shirt mapapaduman sa Camino Cancer Advocacy na nagsusuporta sa mga cancer patients sa Albay. Apera kay ni, sinabi man ni Father Echalas na ipinag-opreser kan libro An Quiet Invitation to Pause, Breathe and Rediscover God's Presence in the Ordinary Rhythms of Daily Life. Padyo po, as in, sabayan ta po ining Scrolls of Grace na You Are Love. Magayon na i-remind po ang bang sarasatoya na love kita ni Jesus. Okay? So, igaw po kitang libro, igaw po kitang mug, reminder na love kita ni Jesus. Tapos, of course, ang t-shirt po, kada pagbakal po nindo kan mga merchandise, you are supporting our Camino Cancer Advocacy. Ang tingog ni Reverend Father Vladimir Echalas, ang author kan sinabi ng libro. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Bicol Region, ikaduwa sa bilog na Pilipinas na may pinakadakol na numero kan mga nakaka-experience in cyber incident. Angel Mostasa sa report. Ikaduwa ang Bicol Region sa bilog na Pilipinas sa may pinakadakol na numero kan mga internet user na naka-experience in cyber incidents. Ini ang nagluwas sa ginibong National Information and Communication Technology Household Survey kana Philippine Statistics Authority Bicol kung sa 72.1% o kapareho nin tulo sa 4 na Bicolano ang nakaka-experience ng cyber incidents. Kaibahan na ang SMS fraud o itong mga panglalansi sa paagi ng text messages, hacking as in phishing. Sa ibong kainis, ang Bicol Region ay may pinakalangkaw na numero man kan mga personang nagre-report manungod sa mga na-experience nindang cyber incidents na may 3.4%. Ang sabing survey kan ahensya, maigot ang sa indang koordinasyon sa Department of Information and Communication Technology Bicol para ma-address ang nasabing mga concern, mantang ipinangapudan man ninda ang responsableng paggamit ng social media as in paggamit nin mga gadgets. Madagdag na bareta, Angel Mustaza, DCG. Mientras tanto, Jimmy, nasalita, may dagdag man na report hali sa luwas. Matatapos na ang turno ni Jubilar Mayor Jorim Arcangel kan nasabing banwaan bilang presidente kan Area Development Team digdi sa 3rd District. Susug kay Mayor Arcangel sa ginibong General Assembly meeting kasod ma. Sinabi kay ni na Oktubre 30 iyo ang schedule sa ADT3 election kung saan itataong poder na niya sa ibang alkalde o vice-alkalde sayang babakantiho na pwesto. Ini sa rason na nakatulong turno na siya sa ADT kung sa indakol naman ang sayang mga naginibo siringkan tungkol sa solid waste management, mga aktibidad tungkol sa health concern lalo na durante kan panahon kan COVID, pantuloan manungod sa turismo kung kaya panahon naman para siya magpahingalo sa pagiging opisyal kan Area Development Team 3. Apira sa setting kan eleksyon na discuss man kasudma ang tungkol sa planong foreign trip kan ADT members kung saan may resolusyon na ang exikom alagad posible ang mapadagos na kan planong ini iyo ang masunod na set of officers na mailihir sa ADT 3 election. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 din morning. Joshua Bino, may dagdag man na report. Aktibo man ngunyan na sektor kan agrikultura sa munisipyo kan Daraga Albay. Saro sa mga programa nagpaprioridad kan lokal na gobyerno iyon para mas pang mapakusog na sektor kan agrikultura sa munisipyo asin mapakusog man ang kapasidad kan mga paraoma sa Daraga Albay. Kung kaya magid ang opisina man kan Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO na pinamamayuhan ni Municipal Agriculturist Melgy Matosinhos
talagang puga-puga man ang espirso na matabangan ang mga paraoma sa nasabi ng munisipyo. Ehemplo naman kay ni kanakaaging aldaw, nasa 2,450 mga pedaso nin malunggay seedlings ano pong na-distribuir sa mga o na-distribuir sa Upland Farmers Association Incorporated sa Barangay Miisi sa munisipyo kan Daraga Albay bilang pagsuporta ini kan Municipal Agricultural Services Office kan Daraga sa Top 555 program kan Department of Agriculture o kaya DA na pinagtutuwangan man kan DA Regional Office Number 5 digdi sa Daraga Albay. Kadakol pa mga programa ang nagahalat para sa mga paraoma kusin magpuon sa distribusyon ng mga farm inputs, mga pananom, mga abono, asin iba pang kinakaituhan ka na mga paraoma, pinagatuprioridad ka na Municipal Agricultural Services Office. Apuera kay ni, may mga nakaabot man o kaya nakaabang na mga patraining sa mga paraoma sa Daraga Albay, tanghali ang mas mapakusog an sa indang kapasidad. Dagdag na Bareta, Jos Cobino. Ibang kita mga tugang sa report ni Jomar Bien, tulong wanted sa Banwaan kan Malinaw na arestar kan mga pulis. Uya po ang detalye. Arestado kan mga miyembros kan Malinaw PNP ang tulong wanted na persona sa Saindang Banwaan. Ang tulong na hampang sa kasong attempted homicide kung saan ang warrant of arrest naglumas ka nakalis na September 16 ang mga suspect na binistusan na sa pangaran na Ronnie James sa St. Gerald iyon saro-saro na pinumpon kan mga membros kan Malinaw PNP kan nakalis na Webes bitbit ang warrant of arrest tigda 36,000 pesos na piyansa ang rekomendado kan korte sa kasong attempted homicide na pinagahampang kan mga ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCB. 17 minutos, mga tugang makalipas ang alas 6 ninaga. Masunod iba pang mga istorya sa GB News Express. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ASUS! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:25 in the morning. Inanunsyo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sarong kasunduan sa pagultanan kan ahensya de gobyerno para labanan ng illegal na recruitment at human trafficking, lalo na para sa proteksyon kan mga OFWs. Pinirmahan ang Memorandum of Agreement kan Department of Migrant Workers, DOLE, TESDA, OWA, asin ang lokal na gobyerno kan Pampanga. Katuyuhan kay ni napakusugon ang koordinasyon kan mga ahensya, suportaran ang mga biktima asin panimbagon ang imbelto sa krimen. Sigon sa pamayo kan ehekutibo sa nasabing kasunduan, mapautob ang mga member agencies katawang ang lokal na gobyerno in mga programa laban sa illegal na pag-recruit asin human trafficking. Mientras tanto, pinasalamatan man ni Marcos ang mga OFW sa saindang sakripisyo, mantang siniguro ang padago sa suporta kan gobyerno. Nang hinayang si House Deputy Majority Leader asin Appropriations Vice Chair Zia Alonto adyong sa day pagatindir ni Vice President Sara Duterte sa plenary debates kan Kamara may kinaraman sa propwestong 2026 budget kan Office of the Vice President na minabot sa 902.8 million pesos. Sigon kay Adyong, sarang importanteng proseso kan pag-aprobar kang national budget ang aktibong partisipasyon kan mga ahensya de gobyerno, lalo na kung may pigahagad na dagdag na pundo. Sa kaso kan OVP, naghagad inin dagdag na 200 million pesos hali sa presenteng 733 million pesos na pundo kan ahensya. Tinawanin doon kan kongresista na bako basta-basta na may tataong pigahagad na alokasyon kung dainin malinaw na justification o paliwanag hali mismo sa pamayo kan ahensya. Bako man malinaw sa plenary presentation kan OVP ang partikular na mga programa o proyekto na papagkakagastusan kan dagdag na 200 million pesos. Nakamasid ang Pilipinas sa mga aksyon kan China na sa pinag-aragawan na Scarborough Shoal. Sigon kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., kanakaaging mga aldaw, inanunsyo kan China sa plano kaining pagbugtak ni Wangyang Island National Nature Reserve sa nasabi na disputed water. Inot nang sinabi kan China na inaprobaran ang pagbilog din sarong National Nature Reserve sa nasabing shoal. Alagad binatiko sini kan Pilipinas asin inapod na plano kan China bilang sarong malinaw na pagpuon para sa pag-okupar sa lugar. Naglatag man ang Department of Foreign Affairs in diplomatic protest laban sa plano kan China na inapod kaining illegal. Bako asin pakiaraman o bako tama asin pakikiaram sa soberanya kan Pilipinas. Kinontra kan Makabayan Black ang Kongreso o sa Kongreso ang resolusyon kan Senado na manangapunan sa International Criminal Court o ICC na ibugtak sa house arrest si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon sa grupo, bako makatawong lakdan kundi sarong pagbalong depensaran ang mga krimen ni Duterte may kinaraman sa rinibong extrajudicial killings siraram kan war on drugs. Inapod ni Representative Antonio Tino ang resolusyon bilang panlilinlang sa hustisya. Mantang sinabi man ni Representative Rene Luis Co na ini political maneuver para protektaran si Duterte asin ang mga kaalyado. Sinabi ni Representative Sara Ilago na ini insulto sa mga pamilyang nawaran nin miyembro kan familia. Binatikos man ang partikular ni Senador o si Senador Ronald Bato de la Rosa sa resolusyon. Katakod kay din nangapunan man ang Makabayan Black sa ICC na idagos ang kaso laban kay Duterte sa pagkasabi ng house arrest tarong insulto sa mga biktima kan war on drugs. Welcome sa Department of Health ang interest ni Davao City Mayor Benjamin Magalong na investigaran ang salang paggamit ng medical assistance for indigents and financially incapacitated patients o ang inapod na MUMAEP kasunod kan reklamong nagbutwa sa pagdistribuer nin mga pundo. Sa sarong pahayag, sinabi kan DOH na si Secretary Ted Herbosa mismo ang nagsabi na ang maintenance and other operating expenses kan Department of Health, hospitals and payments hali sa PhilHealth na yung pinakamaray na paagi para bayadan ang gasto sa ospital. Ginibo kanayon siyang pahayag matapos sabihon ni Mayor Magalong na nagkaresibi ang Mayor for Good Governance
Kung saan siya ang lead convener asin dakol na reklamo may kinaraman sa MAIP funds. Katakod kay ni posibleng investigaran man kan sa ng grupo ang Department of Health kasunod kan aligasyon sa salang paggamit nin fundo. Inaprobaran po kan Court of Appeals ang ikaapat na freeze order kan Anti-Money Laundering Council. May kinaraman sa mga propriedad na imbelto sa flood control anomaly. Sigon sa AMLAC, katuyuhan kainin na mapahiwas ang investigasyon para masirip ang mga prioridad may kinaraman sa irregularidad sa flood control. Sakop kan bagong freeze order ang 57 na bank accounts, 10 real properties asin siyam na lunadan. Nasa 1,620 na bank accounts, 54 insurance policies, 163 na lunadan, 40 na real property tax asin 12 na e-wallet accounts na nasa irarong kang freeze order na may kantidad na 4 billion pesos. Sigon kay AMLAC Executive Director Attorney Matthew David, katuyuhan kan lakdang na mapugulan ang korupsyon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, masunod, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. GB News Express.
Mga tugang, alas 6:32 nin pagkaaga, personal pong binisita ni Senador Bongo ang Hacienda Filomena sa Barangay Binabag sa Bogos City, Cebu. Kanuminaging okaso hapon pagkatapos na personal na nakidamay ini sa mga pamilya na tinamaan kan mga rock slide na guminadanin unsing buhay durante kan mga paglinog kanuminaging alaw. Inangog kay ni ang istorya ka nagkapirang mga pamilya na iyo ang nawaranin o kaya naging biktima kang linog. Mantang ini nakidamay kasabay ang malasakit program na ipinag-ofrecer. Kasabay kay ni nagtao man siya ng suporta para maski papano mabawasan ang gabat na namamatian kan mga na pinag-agihan kan mga taga-barangay may kinaraman sa dinabi ng linog. Mientras tanto, bilang sarong malasakit o bilang Mr. Malasakit, ipinaapod din Senador Bongo sa iyang pakikisumaro sa pamilyang naapektaran kan asin nagalaom nin makaskas na pagbangon hali sa trahedya. Nangapudan man siya sa gabos na sarabay-sabay na mga G para tabangan ang mga biktima nin kalamidad sa bilog na probinsya kan Cebu sa likod kan agyat na ini sa buhay na namatian kan mga residente. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, kinumpirmar kan Venezuela na nadetect ninda ang paglayog kan Amerika nin 5 combat aircraft harani sa Caribbean coast. Ipigladawan man ni Venezuelan Defense Minister Vladimir Padrino ang nasabing insidente bilang provokasyon kang Estados Unidos na nagbugtak sa peligro pang seguridad. Base sa inisyong statement kan Venezuelan government, nanotaran ang US fighter jet sa distansyang 75 kilometros hali sa indang baybayon. Nagkaperang milyang distansya hali sa standard territorial waters na kadaklan nasa 12 o 12 nautical miles hali sa baybayon. Ang pagkakadetect sa US fighter jet sa tahaw kan mas makusog na tensyon sa pagultanan kan Amerika asin Venezuela kasunod kan pagpapadara kang enot na US warship sa Caribbean na pigsasabi kan Amerika na sarong misyon para labanan ang drug trafficking. Alagad nagtutubod ang Venezuela na target kay ni nabaguhon ang presenteng rehimen. Business News. Business News. Gusto po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pakusugon ang dairy products sa nasyon matapos ang ginibong inaugurasyon kan Farm Fresh Milk Plant sa San Simon, Pampanga. Katuyuhan kay din na pakusugon ang lokal na industriya kan gatas, bawasan ang paglaom sa imported dairy products, asin bumilog din mas dakol na trabaho para sa mga Filipino. Sigon kay Presidente Ferdinand Marcos na importante ang gatas sa salud, nutrisyon, asin ang industriya kan pagkakan. Dagdag pa niya na makakatabang ang bagong planta na makapagproseso din 32 milyon na litro din gatas asin 2.4 milyon na litro din yogurt kada taon. Ang planta, proyekto kan Farm Fresh Milk Incorporated, sarong subsidiary kan Malaysian Dairy Company na Farm Fresh Berhad na may 312.5 milyon pesos na puhunan. Mientras tanto, pinagtibay man kang presidente ang suporta kan gobyerno sa Dairy Industry Development Program na nagataw din hayop, puhunan, asin ensayo sa mga paraoma. Health News, kasabay si Jenny Balyaran. Aramon ta daw ang istorya, may kinaraman sa kausa daw nin pagnipis nin buhok. Very interesting. Jen, good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Asabay sa dahilan kang pagnipis kang buhok kang sarong tawo iyong pag-edad, stress, medical condition, siring kang hormonal imbalance, mantang posibleng genetics o namana. Ang iba naman, tigasabi na pirming pagan, kulang sa nutrisyon, asin protina, mantang pirming gutom, VP Henry. Ibig rekomendar. Ibig rekomendar ka mga eksperto na importanteng inuto na baaguhon ang lifestyle, siring kang tamang pagkakan, asin stress management. Makakatabang man ang pag-inom ng food supplements na may zinc, vitamin D,
sin omega-3 fatty acids na minasuporta sa pagtibay kang buhok. Kinakaipuhan ni tulos na aksyon para mapakarahay ang sunod kang buhok asin malikayan ang pagnipis asin dagos ng pagkakalbo. Mantang pwede mang magpakonsulta sa dermatologist para sa tamang bulong kung kinakaipuhan. Yan ang health news hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marita Aga. Gari tama yun sa iba, stress. Kaya dapat iwasan tang stress. Itong gari pirmi gutom, gari medyo, gari pwede man. Nagmamata kitang atab eh. Diba? Namaw kitang medyo orod doon na. Ano pa sa problema ta? Hindi may problema talaga. Aramon ta daw ang latest na forecast na kamugtakan kang panahon. Kaya ba si Alexis Rubivar? Ngayon, tabing aldaw. Miss Alexis? Weather forecast niya na aldaw ang makaka-apekto dito na sa Bicol region is itong localized thunderstorms. Kaya sa ngayon hindi naman apektado ng nito ni Bagyong Paulo na sa ating latest na bulletino ay nasa labas na itong si Paulo ng ating Philippine Area of Responsibility. So, sa ngunyan, ang expected weather tadigdi sa Bicol region is partly cloudy to cloudy skies na igwang mga pulo-pulo lamang ng mga pag-uuran as in pagkikilat at pagdagundol. So, yun nga po, as of sa ating bulletin ay nasa luwas na daan ng Philippine Area of Responsibility itong si Paulo at wala nang direktang epekto sa anumang bahagi no, ng Bicol region. Sa ngunyan naman, may nahiling kitang low pressure area sa luwas ng Philippine Area of Responsibility pero medyo halangkawon na ito at daita man ito nahiling na maging bagyo at magtama sa ating bansa. So itong low pressure area since nasa monitoring domain ito ay tatrack natin ito. So sa ngunya nasa layo itong 2,340 kilometers east ng extreme northern Luzon. So halangkawon na narayo pa. So kababa ang tsansa nitong makaapekto sa to. Although possible itong maging bagyo. So sa yun po, in summary, digdi sa Bicol region, maaliwalaso ng expected na weather na to, ngayon na aldaw. Bale, yun po para sa ating weather forecast. No? Ito po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw hali po sa Newsbase sinurat ni Jenny Balyaran na si Nicole Ann Gloriani. Siyempre, report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Okay, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Oy, happy birthday nga pala sa inaanak ko sa kasal, si Belle. Bakit yun bidbid mo yun, ini? Si Belle na birthday floor. Bidbid mo, di ba? Maputi na. Kanta digdi? Si Jubel na birthday floor. Jubel, birthday floor, Laguno. Yan. Laguno ang nakaagom sa si Belle, birthday floor, Laguno. Inaanak ko ini. Saro sa magayon kong inaanak. Saro sa mga magayon kong inaanak sa kasal. Yan. 20. Akiyon pa si Jubel 25 years old pa lang pala. 25 years old pa lang. Sige, ihada. Happy birthday sa imo. Ha? O, tama na muna na saro sa namo na nabaro-baro ta sa kanaman so karingay patingay so pag baby ko nga pig advice nako. Sige, ihada happy birthday sa imo. Hali kay Ninong Henry M. Ang mga hilang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga hilang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangin at sa mga ang Liver Aid, Silimarin Capsule. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal sa mga butika nationwide. Alright, sige! Tuloy-tuloy tayo mga tugang sa mga pangyari po dyan sa tuyang palibot. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, nasa linya si Jumar Bayan Jun. Sisa nasa linya. Joshua Bino sa dagdag na rin. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Joshua, good morning. Yes, baby. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Amay na nagtiripon mo niya na pagkaaga na mga tibotos tabi dito Henry ni Santo Cristo sa barangay Dapdap, barangay Puro, Lamba, asin iba pang mga kasasakupan na mga barangay. Kailan magtakay ko mo niya na aldaw tabi dito Henry, intigapot din dang pagsungko kay ina. Hintayin si Santo Cristo bisita tabi ni Henry, matungko kahit inang Peña Francia, duman sa syudad kang Naga. Kaya alas 7 taon-taon, na formal na paglarga kay ning nagkapira mga baas, lunad ang mga devotos ni Santo Cristo, pasiring kahit inang Peña Francia, and kay bahan si Presidente, manginginot man si Reverend Father Jonathan Calleja, ang administrator kan Santo Cristo, Kuwasay Parish. Sa iba pang detalye tayo dito Henry, aramon ta kay Kapitan EVP Glenn Barbilon, ang detalye kay ning pagsungko kay ina. EVP, si EVP tayo. Hello EVP, good morning. Para inaaga tabi EVP Henry. Yeah, opo. Sa kabustang mga para mati sa stasyon kan DCGB. Opo. Tayong naman ko EVP last year, igwa ka mong ginibo kay ni Bali, pangperang taon na po ninyong pigigibo ini, ang pagsungkong kina, pasiring sa hali sa barangay Dapdap. Bali po kang naging po kang naging mission church kami, sa panginginot ni Father Jonathan Calleja kan taon 2021, hanggang naging quasi parish kami. Taon-taon tabi EVP Henry. Opo.
pinaggigibo mo na ini bilang annual na activity Ayun. Santo Cristo Quasi Parish na kung saan pinag-iibanan sa mga barangays na nasakupan sa Santo Cristo Quasi Parish. Kaya dakol po sabi ang mga Diboto, ni Our Lady of Peña Francia at ni Santo Cristo na nagsasarabay para magsungko duman sa Basilica tabi. I see, opo. Tama ba, inipigtataon nindo sa piyesta mismo, kinipin niya Francia, ano? Kada... in time man ini kang sa pagsilibrar kang piyesta ni Our Lady of Peña Francia. Opo. Kaya lang nakasanayan nina na dahil na kami minasabay sa mismong kapiestahan. Yes. Kasi after kang piyesta, saka man kami nagduduman, and nanonotice me na mas niyani after na kang piyesta, kadakol pa manggirari kami nakakasabay ng mga nagduduman. Mga pilgrims, Mga pilgrims. Opo. Ano tabi ibipik? Daranin do so imahen na original kang Santo Cristo, Quasi Pares tabi sa Dabdab? Iyo po, Tabi BP Henry, kasi ang aktibidad is pagsungko ni Santo Cristo sa sayan malnaina na si Our Lady of Peña Francia. Kaya, termini siyang kaiba, kada pilgrimage me, termini siya kaiba, aron kang pag nagduduman kaming Agosto sa Our Lady of Salvacion. Yan, sa Oroan. Pagdadarami man po, Tabi siya. Ano po, saan siya nakasakay tabi IBP? Sa bus na. Sa bus? Okay. Sa laruan sa number 1. Oo, kasabay na tabi siya sa bus. Ang bus, magkakulaon man. Gusto man siya digdiyo. Oo. So balik, kumusta pa? Anong oras ka mahalingon yan? As per schedule na pinagtaon ni Father Jonathan, alas 7 ang agaan tulak ni. Nagpo na alas 6:30 sa assembly, and nakulnaman sa mga bus. Araniho na. And mga 7 o'clock, pag-abot ni Father Jonathan, matulak na kami. Opo. Tama ba, IBP? Kang last year, Mission Church ini na Santo Cristo, di ba? Ngunyan, Quasi Pares na ining ikadawang kanindo, sulod na pilgrimage nindo? Naging Quasi Pares magatabi kami, kan Disyembre. Yung manang 2024. Tama. Kang nag-pilgrimage ka mo kang last year, Mission Church. Mission Church. Opo. Yun, So, ano yan? Ano po, kumusta ang mga naging sharing sa imo kan mga nagsarabay ngunyan sa mission? Mission Church, 21, 22, 23, 24. Pang-5 taon tabi ngunyan. Wow. Okay. Sige, good luck tabi IBP. Unless na may pangapudan ka sa mga sakop kang Quasi Parish tabi kan Santo Cristo. Go ahead tabi. Naputol. Joshua paki-redial tabi. Naputol ang signal from Santo Cristo Mission Church. Quasi Parish. Santo Cristo Quasi Parish. Paki-redial tabi, Joshua. Hello. Yan, nandiyan na. Hello. IBP. Hello. IBP Henry. Yeah, go ahead tabi. IBP. Sorry. Naputol tabi. Opo. Oo. So, kung may mga nagmamati pa sa arong ninda na kasabay ta sa pilgrimage na ini, magpatiling na po kita sa anytime from 7 o'clock, matulak na po tabi kita. Iyan. Opo. Good luck tabi ha, IBP. And aramdaman na sina mas lalong makatabangan kita kayan. Opo, yun nga sabi. Siguro, in behalf kay Father Jonathan, we at naman pasalamatan so iba-ibang mga barangay na masabay ngunyan. Pagkaaram po, last update pa kuya, nasa 11 bases sabi kami. Wow, dakula. Halaba yan. Kasarabay so mga barangay sa Victory Village 27, 28, so Dabdab, so Puro, so Lamba, so Sitio Ginapan, Sitio San Isidro, Buda Camellia Homes. Iyan po tabi ang Mairiba, Yan. And lambang mga barangay, lambang sitio, lambang barangay pastoral, may kanya-kanyang basis tabi. Kaya nasa unti tabi kaming basis BPN. Yan, so sakop kang Quasi Parish, ano? Yan ang area nagsarabay ng halos gabos. Itong mga na-mention kong mga lugar, barangay pastoral, so the City Pastoral Council. Opo, okay. EBP, salamaton tabi. Ha? Good luck tabi, Sendo. Okay. Salamat mong tabi, BP Henry. Opo. Joshua? Alright, BP, asitahan, BP Glenn Barcelona.
na barangay Tap-Tap. So, nagkatirang minuto na lang BP na tigalat may mga naghaharabol paman ng mga debotos na masabay digdi sa pagsungko kay ina. Yeah. Pagbisita ni Duterte ni Santa Cristo kay Inang Peña Francia duman sa Our Lady of Magayon naman Peña na pa-conceptualize, ano? Santo Cristo, maduman sa mga imahe ni Mama Mary, so aki, maduman sa ina niya. Di ba? Correct. Okay, Correct. nagpasi din sila sa Huruan. Nagpasi din sa Peña Francia, di ba? Magayon, ano pag-isip. Di ba? Nasuaki, ano sungko sa ina? Pagsungko kay ina. Yan. Okay? Correct. So yung sabi ni Duterte, pasiring sila naman sa Our Lady of Peña Francia Basilica Minore sa Naga City. Opo. Okay. So yun yan, na detalyes na to na mga istorya live day sa Tawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. Josh Pobino, PCGB. Salamat, Joshua, sa report. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya po mga tugang si Madam Melinda Win ng CMD. May pangapunan ini. Good morning, Madam Melinda. Yes, good morning Sir Henry. Good morning sa mga listeners mo. Opo, ulitin ko lang po. So yung event ninyo niya na free health consultation sa CMD office Legazpi, ngayon na po yan na Saturday. Opo. October 4, 9 a.m. to 4 p.m. So sa mga listeners mo po, take advantage po na maka-avail ng free health consultation. Kami po ay seryoso sa samuyang mission to help restore the health of people. With our product, dakol na po naka-graduate sa maintenance, mga due pa operation, na save sa operasyon. Kaya mas gusto niyo pa po na dakol itang matabangan, lalo digdi sa albay, na dakulon man ang may mga problema sa health. And syempre, permita mo po magdangog sa kayang programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 Kibanggi, at kapag Linggo Sunday 7 a.m. to 8 a.m. in the morning. Oo, para mas dakol ka mong maaraman paano i-restore ang health nindo kasabi po kan sa inyong mga mahal sa buhay. Ayun. Opo. Madami sa kuyang text hotline is 0939-904-0717. So yan, maraming salamat. Madam Melinda, God bless you and your program po. Opo, Madam Melinda, Madam Melinda, hello? Punto na. Bago ka po magpaaram, paano kayo may nag-chat sa kurso? Mga teachers ba na-mention mo kasahapon? Pwede po paki-reiterate tabi ka, Enio? Oo, yung mga teachers, actually, ano po yan, Sir Hen? Oo, na, ano yan, Linda? Mako lang mo niya na aldaw, basta teacher sinda. Magduman lang sa office pag may time sila. Oo, free health consultation po sinda. Yeah. Oo, basta dara-dara lang po ang sa indang mga ID. Kasi bayan ng mga teacher sinda. Actually, dakol ako nakaoro ng mga teacher. Kaya duman nga sa school ni. Dakulan may lang. Isipirios. Oo, kaya feel free po. Dahil may man po kamo kayang dumanon sa mga lugar nindo. Kamo na sana po magduman sa office. Yan kami sa sentro ng Legazpi, in front LCC Supermarket taas ng Denver. May signage kita, CMD. Hanapon kami duman sa second floor. Opo. Madam Melinda, good luck po. Maraming salamat. Salamat na maray. Good luck po. Alright. Thank you so much, Madam Melinda Win ng CMD. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind. It requires a day.
Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Islands in the stream, that is what we are. Salamat po, mabuhay. Masunod na, Bareta alas 7. Tambay lang po kamo dyan. At ano pong magkakaiba, ako. Salamat, goodbye, mabuhay. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice.